Yaꞈ nyi g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ ve miˬguiˬ chaw yaˇ, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ te chehˇ g'aꞈ ca chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ haꞈ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ ve, nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a mawˬ hk'a shiˍ leh, hk'a haꞈ yuˬ hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve, a shaꞈ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ laˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a shaꞈ awˬ suhˉ piˇ laˇ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ hk'aw lo ngaˬ hui shiˍ leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo mui taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaꞈ chiˆ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma htaꞈ nawˬ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ-oˆ. Nawˬ tawˇ yaw laˇ-oˆ. Nawˬ a loˍ cawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon sheh yuˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ chi ve htaꞈ ngaˬ hui ca nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to bvuhꞈ taˍ ve leh chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ hpehꞈ ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi Kawˇlawˇsehˇ liꞈ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ca nyi nyi ve teˇ htaˇ G'uiˬsha hpanˍ ve chaw chi teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ nyi leh mawˬ ve awˬ hk'aˇ suh k'oˆ ve law k'o hk'e leh, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ tuˬ G'uiˬsha Aˍdanˍ Eˇvaꞈ htaꞈ ceh hpanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, Baˍbuˍlonˍ venˇ htaꞈ Baˍbuˍlonˍ kaw moˇ kawˍ ve htaꞈ pa taw leh, chaw laiˉ ceuˬ hpehꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw chaw laiˉ ceuˬ hpehꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, chi teˇ hkui ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pawˆ awˬ keu lo chehˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ ca k'oˆ law k'o, mawꞈ k'aw tcuhˉ caꞈ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ le. Maˇ oˬ ve 80, 70, 80% chi awˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi a nyi k'o, aˬ htoꞈ ma chaw le chi shiˍ k'o, mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi a k'o leh aˬ ma chaw ceuˬ le tehꞈ shiˍ ve. Awˬ viˉ awˬ nyi Aˬhkaˍ yaˇ k'oˆ ve law k'o, Aˬhkaˍ hkawˇ maˇ yaw laˇ kaꞈ, yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ awˬ hoꞈ ha chi awˬ hk'e leh Aˬhkaˍ ve awˬ hoꞈ ha cawˬ ve le. Tawˇ maˇ yaw laˇ kaꞈ, hk'e law k'o hk'e leh, piˇ chawˇ k'o piˇ chawˇ teˇ ceuˬ le, hehˆ paˍ k'o hehˆ paˍ teˇ ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ mehˍ le. Yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ chi htaꞈ hk'a cawˇ cawˇ peu daꞈ ve, i awˬ ve leh ca shuˍ daꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ awˬ ve awˬ peu daꞈ ve. Chi pa taw leh, tawˇ hkawˇ maˇ yaw laˇ kaꞈ, awˬ hoꞈ awˬ ha nyi, mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi a laˇ k'o hk'e leh, hk'a cawˇ cawˇ nyi tawˆ ve k'o ma shaˍ leuˉ leh k'awꞈ nyi tawˆ jaˇ ve chi awˬ, veuꞈ k'aˇ k'awꞈ veuꞈ leh taˇ heꞈ k'awꞈ te a laˇ k'o hk'e leh, nyi tawˆ jaˇ ve. Veuꞈ k'aˇ k'awꞈ veuꞈ a laˇ leh taˇ heꞈ k'awꞈ te a laˇ law k'o hk'e leh, peu aˬ htoꞈ ma ve chaw le tehꞈ k'oˆ ve chi hk'a tawˍ lehˆ tawˆ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, Aˬhkaˍ ve aˉ poꞈ veuꞈ leh nawˬ Aˬhkaˍ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ le. Laˇ hoꞈ ve aˉ poꞈ veuꞈ leh nawˬ Laˇ hoꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ. Aˬ meh teˇ hkui shu na laˇ k'o hk'e leh, nawˬ Laˇ hoꞈ aˉ poꞈ veuꞈ leh Laˇ hoꞈ yoˬ law laˇ. Laˇ hoꞈ yoˬ law k'o hk'e Laˇ hoꞈ hkawˇ yaw a nyi k'oˆ k'o laˬ laˬ laˇ laˇ k'oˆ la ve le. Oˇ hk'e le ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ loˬ, awˬ hoꞈ awˬ ha te leh, veuꞈ k'aˇ k'awꞈ veuꞈ leh, taˇ heꞈ k'awꞈ te laˇ ve ngaˬ hui nyi a nyi teˇ htaˇ, chaw ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma chaw ceuˬ hpehꞈ ve le chi, hk'a tawˍ lehˆ ngaˬ hui nyi tawˆ g'a ve le. Hk'a dehꞈ ngaˬ hui shiˍ cehˬ hpehꞈ ve k'o, teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'e leh, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma nyi a nyi k'o ngaˬ hui hk'a dehꞈ dehꞈ nyi maˇ tawˆ. Chi meh hehˆ paˍ shuˍ a yaˇ-oˬ, maˇ heˆ leh piˇ chawˇ le naˍ, ngaˬ hui chi hk'e dawˇ chehˇ ve le. Maˇ heˆ leh chi yaˇ chaw le naˍ, ngaˬ hui chi hk'e dawˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ tawˇ k'awꞈ yaw leh yawˇ ve awˬ hoꞈ ha awˬ taˇ heꞈ k'awꞈ te tawˆ laˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ htaˇ, oˇ htoˇ, shawˍ chi ve law neˬ tehꞈ teˇ pawˆ teˇ shiˍ cehˬ g'a ve le. Awˬ lawn k'o yawˇ te ve awˬ ceuˬ g'a mawˬ ve pa taw, chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi Pawˇluꞈ bon lawˬ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e leh nyi a nyi teˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui taˇ heꞈ hk'aˬ hk'e cawˬ cawˇ le. Nawˬ awˬ to ngaˬ Hkriꞈ yaˇ maˇ k'oˆ kaꞈ, awˬ chi Hkriꞈ yaˇ law tehꞈ shu teˇ pawˆ teˇ shiˍ tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui ve taˇ heꞈ hk'aˬ hk'e cawˬ cawˇ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, kaˇ maˇ k'oˆ le, loꞈ hk'eun teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ naˉ, mawˇ yehˇ hk'eun teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh oˇ ngaˇ awˬ ha te ve oˇ ve nehˉ ve le, mehˆ k'o kaꞈ laꞈ ka ha nehˉ ve peh jaˇ cawˬ maˇ le. Ngaˬ hui ca nyi nyi hk'e k'o hk'e leh nawˬ kaˇ ca g'aꞈ toˇ chehˇ htaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ g'uˇ suhˍ g'aꞈ k'ai laˇ ve kaˇ nawˬ nyi leh awˬ ha oˇ teˇ g'uiˬ nehˉ mawˬ k'o, awˬ chi ve kaꞈ Hkriꞈ yaˇ law a k'oˆ ve, maˇ heˆ law k'o kaꞈ, oˇ kaˇ g'uˇ suhˍ mehˆ g'uˇ nyi tuˬ ve oˇ ve htaꞈ deu leu deu leu te laꞈ ka k'uˉ a law k'o kaꞈ, a chi ve Hkriꞈ yaˇ law. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ leh caˬ buˇ laˇ mehˆ leh nyi maˇ hk'e le kaꞈ, oˇ ve Protestant laˇ k'oˆ ve, oˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai ve le. Oˇ hk'e le, oˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ, oˇ ve teˇ htehꞈ k'awꞈ k'ai ve naˉ. Oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o hk'e leh, oˇ ve teˇ g'uiˬ aꞈ mawˬ a k'o hk'e leh, oˇ chi Hkriꞈ yaˇ law a k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, kaˇ laꞈ ka ha nehˉ leh kaˇ k'awꞈ g'aꞈ laˇ k'o shu kaꞈ ha hpaw suh ngaw ngaw kaꞈ peh jaˇ le Hkriꞈ yaˇ. A, chi ve meh hk'aˬ hk'e te ve Hkriꞈ yaˇ le naˍ hk'e la ve. Ngaˬ mehˆ nyi awˬ ha k'awꞈ nehˉ leh, kaˇ k'awꞈ g'aꞈ laˇ ve k'o, peuˇ chi k'awehˇ chi k'ehˉ kuiˬ awˬ kaꞈ peuˇ g'aꞈ cehˬ keu g'aꞈ juˆ keu laˇ ve le. K'o hk'e leh awˬ leh meuˇ awˬ shu kaꞈ k'awꞈ dawˇ haˍ leh, shaˉ g'awˬ kaꞈ shaˉ hk'aw maˇ hawˆ-e, shaˉ lehˬ tehꞈ k'ai ve le. Chi kuiˬ peuˇ a tehꞈ hkiˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'ai laˇ nyi a nyi leh, ngaˬ mehˆ nyi awˬ ha hk'a dehꞈ nehˉ ve k'oˆ cawˇ Hkriꞈ yaˇ le. Hk'aˬ hk'e le ve teˇ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ le naˍ maˇ shiˍ chi hk'e le tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ chi pa taw leh, awˬ ha nehˉ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Awˬ ha nehˉ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ yoˬ laˇ k'oˆ ve chaw k'oˆ peuˬ maˇ hpehꞈ sheˍ. Chi pa taw leh awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ yoˬ. Ngaˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ ha maˇ nehˉ kaꞈ, shu ngaˬ huiˉ ma awˬ to a mawˬ leh shiˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi a, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ lo, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ, Hkriꞈ yaˇ ve taˇ heꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ kuiˬ cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ chi a htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ tuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ g'a tuˬ nyi ma cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ ca te kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ maˇ cawˇ ve chi ve G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ laˇ ve G'uiˬsha a loˍ maˇ heˆ laˇ. G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve chi ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e cawˬ ve le. Ngaˬ huiˉ ma meh G'uiˬsha a loˍ hk'aw chehˇ ve laˇ. G'aˇ hteꞈ shiˍ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve taˇ heꞈ chi hk'e le ve chaw Hkriꞈ yaˇ tehꞈ tehꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ pa taw G'uiˬsha hk'aˬ hk'e dawˇ law ve ngaˬ hui shiˍ gaˇ ve, G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ pa taw G'uiˬsha hk'aˬ hk'e heuˆ gaˇ ve ngaˬ hui shiˍ gaˇ ve leh, G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e cawˬ ve le chi ngaˬ hui shiˍ gaˇ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve a loˍ chi ngaˬ hui shiˍ laˇ teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ a ve hk'aw ngaˬ hui g'a mawˬ ve chi, G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve k'o, G'uiˬsha ve a loˍ chi hk'e cawˬ ve mehˬ tehꞈ k'oˆ leh, nawˬ G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw chehˇ k'o, awˬ G'uiˬsha meh a loˍ chi hk'e cawˬ ve chi chi hk'e ve leh law yaˇ-oˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha a loˍ chi hk'e cawˬ ve chi chi hk'e hpehꞈ tcuh gaˇ leh law. G'uiˬsha ve a loˍ cawˬ ve chi ngaˬ chi hk'e te ga laˇ gaˇ leh law. G'uiˬsha ve a loˍ chi hk'e cawˬ ve chi ngaˬ chi hk'e te ponˬ laˇ gaˇ leh law tehꞈ, g'aˇ hteꞈ shiˍ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ gaˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ tuˬ meuꞈ shiˉ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ cawˇ ve ceˇ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, ka naˉ k'awˇ maˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi nyi k'o, G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shiˍ ve leh, co hpawˇ ha hpawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ na g'a ve k'o, co hpawˇ ha hpawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a la ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shiˍ laˇ law k'o, co hpawˇ ha hpawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a la ve k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma te chi hk'e te ve le le. Teˇ kaꞈ te bawˬ jaˇ neˬ, aˬ htoꞈ ma te chi hk'e ca te ve le. Hpu kaꞈ chi ma ma ca kaˇ peuˬ yaˇ-oˬ, hpu kaꞈ chi ma ma ca te peuˬ, chi hk'e lehˬ maˇ te cawˇ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve pa taw, awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Awˬ ceuˬ oˇ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha daꞈ ve kanˉ te tawˆ la htaˇ, awˬ, G'uiˬsha chi chi hk'e ve law le. G'uiˬsha chi chi hk'e te gaˇ ve law a. Awˬ, chi meh G'uiˬsha ve a loˍ law a tehꞈ, oˇ teˇ hkui ngaˬ hui na g'a la ve le. Ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a la ve. Chi pa taw leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ meuꞈ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ gaˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ tuˬ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ na g'a leh, ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ ve kanˉ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ shiˍ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma lehˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ shu shiˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te shiˍ g'a tuˬ le? Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve. Maˇ maw maw, bon hkawˇ na kuiˬ teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, missionary teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, nawˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ meh anˇ jaˇ k'oˆ ve yoˬ. A lo nawˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ haꞈ yawˇ anˇ jaˇ. Aˬ htoꞈ ma te nawˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ meh uˉ nawˬ nehˆ cuˇ yiˍ chi ma ma ca cawˬ leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ meh hk'a peuˬ peuˬ ca tawˇ g'aw g'a peuˬ ve le k'oˆ ve hk'aw leh, awˬ lawn k'o Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh bon lawˬ la kaꞈ caˇ liꞈ kaꞈ maˇ ka ceˇ, k'a muiˬ liꞈ kaꞈ maˇ ka k'oˆ laꞈ hpu laꞈ jaˬ te toˇ a ve. Nawˬ meh liꞈ hpu hk'aˬ hk'e te shiˍ ve le k'o, liꞈ hpu hk'a peuˬ nawˬ tawˇ g'a peuˬ ve laˇ k'o, maˇ heˆ law k'o shu Hkriꞈ yaˇ k'oˆ laˇ k'o hk'a peu liꞈ hpu ka ve, k'a muiˬ liꞈ ka ve. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh bon yehˬ hk'aw k'awꞈ loꞈ la, k'a muiˬ liꞈ k'awꞈ ka, k'a muiˬ liꞈ k'awꞈ ka, G'uiˬsha chiˇ mvuh kaꞈ oˇ shu geh ca k'awꞈ k'ehˉ nyi chehˇ sheˍ ve le. Aˬ htoꞈ ma te k'a muiˬ liꞈ teˇ maˬ ca kaꞈ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve a, G'uiˬsha k'a chiˇ mvuh tuˬ ve a, ngaˬ huiˉ ma yuˬ toˇ maˇ g'a laˇ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ liꞈ hpu ngaˬ hui maˇ ka tuˬ a mawˬ hk'e, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te le liꞈ hpu maˇ ka k'o G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui ca shiˍ g'a tuˬ le. G'uiˬsha ve a loˍ liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ maˇ jaˇ-oˬ. G'uiˬsha ve a loˍ liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hto laˇ maˇ jaˇ-oˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ hto maˍ laˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ maˇ cawˬ ve k'awˇ chi peuˬ sheˍ. Teˇ chi peuˬ sheˍ awˬ hk'e nawˬ awˬ to te maˇ te laˇ k'o ceh tiˉ caˉ daꞈ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve a loˍ k'awˇ chi, G'uiˬsha ve a loˍ k'awˇ chi peuˬ sheˍ liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ-oˬ pa taw, nawˬ liꞈ hpu maˇ g'aw law k'o G'uiˬsha ve a loˍ nawˬ maˇ shiˍ g'a. Hk'e law k'o Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ gaˇ ve, Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ na g'a gaˇ law k'o G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ g'a g'aw ve. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ g'a g'aw ve. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ g'a henˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ g'a g'aw ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ g'a henˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ gaˇ. G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve naˍ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ maˇ g'aw, nawˬ maˇ te law k'o hk'e leh, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Chaw yaˇ ve nyi ma heh ve, chaw yaˇ ve nyi ma G'uiˬsha a yeˇ tcuhˉ tcaꞈ maˇ te pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ haˍ ve k'o, ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ awˬ pon vuiˇ daꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui shiˍ tuˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca ve chaw tehꞈ shu mawˬ leh, Hkriꞈ yaˇ law vaˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ shu na g'a tuˬ awˬ pon, shu shiˍ tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ henˇ cawˇ jawˬ cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a yiˇ te cawˇ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ leh g'aꞈ nyi cawˇ ve. Ngaˬ hui g'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'awꞈ hawꞈ maˇ hawꞈ ve ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon, g'aˇ hteꞈ yuˬ tehˆ nyi leh, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve law, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh hawꞈ ve law tehꞈ ngaˬ hui shiˍ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˇ vuiˇ daꞈ cawˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, nawˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ g'aw, ngaˬ hui G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ henˇ ve law k'o, G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a tuˬ, G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shiˍ la tuˬ, leh G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shiˍ laˇ law k'o, co hpawˇ ha hpawˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te leh, awˬ yawˇ shiˍ paˍ teˇ g'aˇ awˬ yawˇ shiˍ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ htaˇ, miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo ce ve awˬ yawˇ lehˬ, awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la tuˬ, miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo ce leh awˬ shiˍ nawꞈ la ve, awˬ shiˍ nawꞈ la ve hk'aˬ hk'e te nawꞈ la ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, 100 pun, 60 pun leh 30 pun tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ pa haˉ chi hk'e k'oˆ laˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, aˬ htoꞈ ma te leh, 100 pun tiˉ maˇ k'oˆ ve le. Miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo ce ve awˬ yawˇ ve, teˇ pawˆ teˇ 100 pun awˬ shiˍ nawꞈ la yoˬ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi aˬ ma te chi hk'e ceh maˇ peu eˬ ve le. 60 pun, 30 pun kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw ca cawˬ sheˍ, aˬ ma te chi hk'e ca cawˬ ve le. K'oˆ gaˇ ve, nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ g'aˇ hteꞈ na g'a leh, G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ htaꞈ nawˬ g'aˇ hteꞈ shiˍ la leh, G'uiˬsha ve a loˍ nawˬ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ na law k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon chi nawˬ awˬ hk'aw lo 100 peu sheh hk'a biˇ tawˆ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ 60 peu sheh ceh na g'a ve, G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ htaꞈ nawˬ 60 peu sheh ceh shiˍ law k'o, nawˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la tuˬ ve chi 60 peu sheh ceh nawꞈ la ve k'o, nawˬ 30 peu sheh shiˍ law k'o, 30 peu sheh nawꞈ la ve. Chi ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw nawˬ chehˇ g'a leh, G'uiˬsha ve a loˍ nawˬ na g'a leh, hk'aˬ hk'e maˇ chehˇ g'a ve, hk'aˬ hk'e ceh nawˬ nyi ma hpaw law k'o, oˇ hk'e maˇ G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ hk'aw lo tawˆ la ve, awˬ shiˍ awˬ nu nawˬ hk'aw nawꞈ la ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui a shu Hkriꞈ yaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ shu shiˍ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ gaˇ ve nyi ma, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ meuꞈ ve shiˉ ve nyi ma, chi ve yoˬ laˇ G'uiˬsha ve a loˍ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ ve htaꞈ, shiˍ gaˇ ve htaꞈ nyi ma cawˬ leh ngaˬ hui awˬ to g'aꞈ ca chehˇ g'aꞈ te chehˇ ve htaꞈ shu g'a mawˬ htaˇ, chi ve awˬ Hkriꞈ yaˇ law vaˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ shu shiˍ la tuˬ yoˬ ce. Chi ve Hkriꞈ yaˇ law vaˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ shu shiˍ la tuˬ yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ law vaˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ shu shiˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve taˇ heꞈ hk'aˬ hk'e cawˬ cawˇ le. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Nyi ma teˇ maˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ law vaˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ shu shiˍ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh te ve Hkriꞈ yaˇ. Chi beuꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Maˇ awˬ ve Hkriꞈ yaˇ bon lawˬ ve chi hk'aˬ hk'e te lawˬ ve le. A pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ caˬ ti a ve nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ. A pa G'uiˬsha-oˬ, le, ngaˬ taˇ kaˬ te a ve nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ. A pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ heh te a ve nawˬ awˬ bon piˇ laˇ. A pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui te a ve awˬ ceuˬ htaꞈ tiˉ G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ tuˬ ve htaꞈ lawˬ ve k'o, teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ a leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve awˬ hk'aw G'uiˬsha bon naꞈ laˇ tuˬ ve k'o, chi ngaˬ hui maˇ k'oˆ. Ngaˬ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ ca ve, awˬ tehˬ yoˬ laˇ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ kanˉ teˇ hkeh vuiˬ tcuh laˇ gaˇ ve. Maˇ heˆ sheˍ, yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ kanˉ taˇ vuiˬ sheˍ, kanˉ vuiˬ k'o jeˬ cha jaˇ mehˍ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na, shu kaꞈ cawˬ ve ngaˬ kaꞈ teˇ hkeh heuˆ gaˇ ve. Chi pa taw kanˉ g'awˬ vuiˬ keu, kanˉ g'awˬ vuiˬ keu pa taw jeˬ cha ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ kanˉ hpfuhˇ shaiˍ g'a tuˬ ve nawˬ bon ciˉ naꞈ laˇ k'oˆ ve. G'uiˬsha nawˬ naꞈ laˇ tuˬ ve yaˇ paˍ-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ vuiˬ maˇ k'oˆ sheˍ vaˬ k'o, hk'e kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ G'uiˬsha ngaˬ vuiˬ-oˬ ve yoˬ. Chi beuꞈ teˇ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw chi hk'e ve, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ ceh maˇ heˆ mehˍ, taˇ heuˆ mehˍ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha-oˬ, g'a heuˆ-oˬ ve yoˬ, bon yaˇ hpehꞈ la tuˬ te-a k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ ve awˬ bon yaˇ maˇ heˆ, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve k'o hk'e taˇ heuˆ daꞈ k'oˆ a law. Hk'e k'o ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha ve a loˍ cawˬ ve chaw Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve k'o taˇ heuˆ daꞈ k'oˆ a ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ huiˉ ma g'uˇ suhˉ heuˆ daꞈ-oˬ ve yoˬ. Hk'e k'o Hkriꞈ yaˇ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve, teˇ pawˆ G'uiˬsha geh lawˬ ve a lo, G'uiˬsha-oˬ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve awˬ bon daꞈ ve maˇ heˆ leh daꞈ ve a lo, nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ la ve a haˆ gaˬ-oˬ, bon yaˇ hpehꞈ la tcuh-a. G'uiˬsha k'awꞈ nyiˇ ve le. Ngaˬ huiˉ ma g'uˇ suhˉ te sheˍ htaˇ, G'uiˬsha chi ngaˬ huiˉ ma te ve awˬ bon naꞈ tcuh gaˇ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ tehˬ tehˬ ve chi hk'e le maˇ heˆ. Shu nyi-a kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi a shu shiˍ tuˬ awˬ pon, chi ve G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ te tcuh laˇ-oˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ k'oˆ leh bon lawˬ ve chi hk'e le ve k'o Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve a. Awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi hk'e le ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ na g'a leh G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw te ve htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ k'oˆ ve bon lawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha mawˬ gaˇ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ teˇ ceuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le, ngaˬ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te-a leh, G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon naꞈ k'oˆ ve k'o, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ caˬ tiꞈ maˇ k'oˆ, Awˬ chawˇ teˇ g'aˇ cawˬ le, nawˬ hui kaꞈ hk'a cawˇ cawˇ shiˍ tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ ca te k'oˆ piˇ kaꞈ, a lo, kanˉ maˇ taˇ k'oˆ ma k'oˆ ve k'o ma leh yawˇ shaˍ laꞈ te chehˇ ve. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ ca te kaꞈ, kanˉ maˇ taˇ kanˉ kiˬ jaˇ k'o, nawˬ aˬ htoꞈ ma te kanˉ kiˬ le, maꞈ kehˉ shiˍ shaˉ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma te maꞈ kehˉ shiˍ shaˉ le, shaˉ haw a te k'oˆ ve maꞈ kehˉ ceh mawˇ ve pa taw maꞈ kehˉ shiˍ hiˆ chehˇ k'oˆ leh, ngaˬ kaꞈ baˆ law g'uiˬ law te teˇ pawˆ teˇ naˍ piˇ G'uiˬsha nawˬ a kuˬ a maꞈ kehˉ shiˍ hiˆ tcuh ve laˇ, nawˬ a liꞈ hpu maˍ tcuh ve laˇ ngaˬ na piˇ ve le yoˬ. Tawˇ hk'awꞈ maˇ g'a le yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, maꞈ kehˉ shiˍ hiˆ ciˇ a ve, maꞈ kehˉ shiˍ hk'ehꞈ hawˇ ve awˬ hpfuhˇ daꞈ laˇ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hpu mawˇ ve taˇ sho e laˇ, mehꞈ laˇ. G'uiˬsha nawˬ a maꞈ kehˉ shiˍ hk'ehꞈ tcuh ve laˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha nawˬ a heh te tcuh ve laˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha nawˬ a ti mi te tcuh ve laˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha nawˬ a taˇ kaˬ te tcuh laˇ ve laˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve a loˍ yuˬ laˇ oˇ ve. Maˇ heˆ law k'o, hk'e leh G'uiˬsha-oˬ gaˬ law k'oˆ ve chi kaꞈ, yaꞈ taw a le G'uiˬsha a lo, G'uiˬsha maˇ hpehꞈ-o hpiˇ-oˬ law mehˍ le chi teˇ hk'aˇ. Hkriꞈ yaˇ tehˬ tehˬ ve shu hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ ve, ngaˬ hui a nyi a kaꞈ shu Hkriꞈ yaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ g'a ve Hkriꞈ yaˇ chi hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ le tehꞈ k'oˆ ve law k'o, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ na g'a leh G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh k'ai ve. G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ hk'a hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ le le hk'a hpehꞈ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ k'oˆ ve, mvuhˇ leh miˬ leh chaw ceuˬ hk'a peuˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-o. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn yuˬ leh yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le chi hk'e k'oˆ laˇ ve k'o, hk'e kaꞈ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ yuˬ te chehˇ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn hteuꞈ teˇ g'aˇ yuˬ te chehˇ ve kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. A pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ cawˇ ve law k'o, Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ lawn g'a k'oˆ tuˬ ve ceuˬ g'a tuˬ, awˬ paˇ chehˇ hk'e teˇ htaꞈ oˇ kuiˬ a lawˬ lawˬ le. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve k'o, nawˬ Yeˍsuˆ ve awˬ lawn shu htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ tuˬ ve chaw liꞈ hpu hk'aw hk'e k'oˆ a ve law. A pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ e tuˬ ve nawˬ a loˍ cawˇ law k'o hk'e leh, kanˉ teˇ hkeh ngaˬ ciˉ ca g'awˬ k'ai laˇ, kanˉ maˇ g'awˬ k'ai laˇ kaꞈ nawˬ yaꞈ k'aw juˇ k'ai nehˬ ma te leh, nawˬ ca ciˉ k'ai nehˬ oˇ ve G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ ve a. Nawˬ ve a loˍ cawˇ k'o, kanˉ teˇ hkeh ciˉ tawˆ la leh ngaˬ ciˉ g'awˬ k'ai laˇ. Maˇ g'awˬ k'ai laˇ g'aꞈ k'ai k'oˆ ve awˬ chi G'uiˬsha ve a loˍ shaˍ k'oˆ liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve le, maˇ caˇ k'aw law nyi chehˇ-oˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ bon naꞈ laˇ leh, hpu teˇ diˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve. A pa G'uiˬsha-oˬ, suhˍ shaˍ pfuhˇ a pa taw hpaꞈ sheˉ leh ca teˇ chi hpu teˇ hpu te tuˬ chi nawˬ ve a loˍ cawˇ yoˬ law k'o, shawˉ naꞈ k'o mehˆ kaꞈ hkaˇ k'aw hiˆ chi hk'e maˍ laˇ k'oˆ chehˇ ve, teˇ htawˆ peuˬ keu lawˬ lawˬ ve k'oˆ ve G'uiˬsha le ngaˬ ma. Teˇ chi hpu teˇ hpu keu tuˬ ve chi G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ. A ma teˇ k'awꞈ k'oˆ chehˇ leh oˇ, a ma teˇ k'awꞈ na chehˇ ve le oˇ. G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ tehꞈ shiˍ law k'o te-o k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ tehꞈ shiˍ law k'o, shiˍ law k'o k'oˆ k'oˆ gaˇ ve. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve chi G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ tcuh gaˇ ve. Ngaˬ hui k'oˆ maˇ puiˉ, ngaˬ hui yaw maˇ puiˉ k'oˆ ve Moˉseˍ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ca k'awꞈ shiˍ tawˆ e tcuh htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ yuˬ piˇ htaˇ, yawˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ tawˇ yaw maˇ puiˉ, tawˇ yaw maˇ cheuˬ ve chaw hpehꞈ ve pa taw leh, ngaˬ taˇ k'ai tcuh laˇ, shu teˇ g'aˇ k'ai tcuh. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, chaw k'aꞈ a shu hpehꞈ tcuh le. Mehˆ cuˉ naˍ paw kaˇ ve a shu, naˍ paw pawˇ ve a shu hpehꞈ tcuh le. Ngaˬ maˇ heˆ laˇ. Ngaˬ nawˬ ve mawꞈ k'aw htaꞈ chehˇ leh tawˇ yaw laˇ tuˬ yoˬ, k'ai-o. G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ. Hk'e kaꞈ Moˉseˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, a, maˇ hpehꞈ k'oˆ ma, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ tawˇ yaw maˇ g'a. Teˇ pawˆ lehˬ G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve le. Chi hk'e ceh ceh ngaˬ k'ai-o k'ai k'oˆ kaꞈ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ maˇ na leh ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ yonˍ maˇ g'a law k'o, nawˬ ve mawꞈ k'aw nawˬ viˉ paˍ a loˍ te tuˬ yoˬ, k'ai-o. Yawˇ kaꞈ laˬ leh nawˬ htaꞈ hpfuhˇ daꞈ tuˬ laˬ chehˇ-oˬ. Chi pa taw leh meuˇ paw hkuˇ ve kanˉ awˬ hk'aw leh a loˍ g'a ve, Moˉseˍ awˬ hk'aw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw shiˍ tawˆ la ve ceh hpehꞈ la ve, G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aw leh a loˍ teˇ caˉ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ hto ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, g'awˬ hk'aˆ ve pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ tehꞈ shaˍ kaꞈ maˇ hpehꞈ taˍ tiˉ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw na g'a ve, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ ve law k'o, oˇ ve htaꞈ ngaˬ huiˉ ma awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve hk'e hk'a yuˬ tawˆ leh te, ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui te maˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha yawˇ anˇ tuˬ k'awꞈ te laˇ tuˬ, G'uiˬsha yawˇ k'awꞈ htehˍ laˇ tuˬ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma te maˇ g'a-oˬ. G'uiˬsha-oˬ, kanˉ chi ve nawˬ ve a loˍ yoˬ, ngaˬ te maˇ puiˉ, ngaˬ te maˇ g'a law, a lo ngaˬ awˬ g'aˇ teuꞈ jaˇ maˇ hpehꞈ-oˬ. Nawˬ awˬ g'aˇ hk'aˬ ma i leh G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve hk'aw nawˬ hk'aˬ ma te maˇ g'a law k'o, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ oˇ maꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ. A lo ngaˬ te puiˉ ve chaw ngaˬ te g'a ve chaw ngaˬ hpehꞈ ve ne, chi hk'e ceh ve haˍ ve maˇ heˆ. A meh teˇ hkui yaˇ g'a te baˬ yoˬ. Chi hk'e dawˇ law k'o, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ maˇ mawˬ. Awˬ lawn k'o hk'e leh ngaˬ hui awˬ to te g'a ve tehꞈ ngaˬ hui dawˇ ve pa taw, ngaˬ hui yonˍ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to te maˇ g'a ve, G'uiˬsha ve a loˍ chi ngaˬ hui te maˇ g'a. Kanˉ chi ve G'uiˬsha te tcuh laˇ ve kanˉ chi ngaˬ maˇ hpehꞈ taˍ dawˇ ve law k'o, nawˬ G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ va ve, nawˬ G'uiˬsha g'aˇ g'aˇ hteꞈ va ve, oˇ hk'e te law G'uiˬsha kaꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma kanˉ g'aˇ hteꞈ te laˇ ve ngaˬ huiˉ ma mawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Hkriꞈ yaˇ yoˬ tehꞈ shu shiˍ leh shu mawˬ tuˬ awˬ pon chi ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a cawˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ. G'uiˬsha ve a loˍ shiˍ laˇ ve htaꞈ g'aꞈ te ve, G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'aꞈ te ve. Chi beuꞈ teˇ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a mawˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi chaw ceuˬ maˇ fuiˍ mehˍ le. Hkriꞈ yaˇ teˇ ceuˬ le le Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw kaꞈ maˇ ve ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ ca. Ngaˬ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te sheˍ htaˇ, awˬ leuˉ paˇ awˬ G'uiˬsha ca k'awꞈ ga la tuˬ ve tiˉ ngaˬ hui coˇ caˇ leh te chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ g'a tuˬ le? Hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ le? Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ yoˬ tehꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon chi, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve a loˍ nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e cawˬ ve chi htaꞈ shiˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha ve a loˍ chi htaꞈ ngaˬ huiˉ ma te ve law k'o, G'uiˬsha hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve, maˇ heˆ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ shu mawˬ tuˬ yoˬ ce. Ngaˬ hui ve taˇ heꞈ chi htaꞈ shu g'a mawˬ ve teˇ htaˇ, tuˬ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ shu shiˍ tuˬ awˬ pon, shu g'a mawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve taˇ heꞈ hk'aˬ hk'e cawˬ cawˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw k'oˆ a ve, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma a shaꞈ teꞈ a ve chi, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ ve htaꞈ teꞈ ve, shu awˬ pon awˬ bon g'a tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui teꞈ ve, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ pon ceh tiˉ maˇ k'oˆ le. Htaiˇ chaw bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Htaiˇ ve hkawˇ awˬ hk'aw lo haˉ pui k'aˍ kuˬ laˇ teˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma kaꞈ ngaˬ mawˇ ngaˬ mawˇ teˇ k'oˆ k'oˆ le. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ haˉ pui k'aˍ pehꞈ jaˇ k'o, aˬ htoꞈ ma kaꞈ hk'awꞈ kuˬ le. Bon yehˬ awˬ hk'aw cawˬ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ moˍ ve mawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, hk'awꞈ kuˬ teˇ k'oˆ haˉ pui k'aˍ haˉ pui k'aˍ hk'e kuˬ a k'o, hk'awꞈ kuˬ hk'awꞈ kuˬ teˇ k'oˆ ve k'o le. Hkriꞈ yaˇ haˉ pui k'aˍ pehꞈ jaˇ k'o, aˬ htoꞈ ma kaꞈ ngaˬ mawˇ ngaˬ mawˇ, G'uiˬsha chi ve kaꞈ pehꞈ, oˇ ve kaꞈ pehꞈ, G'uiˬsha chi ve kaꞈ pehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ G'uiˬsha ve kanˉ k'awꞈ te tawˆ k'o htaˇ kaꞈ k'o, a lo te haˍ jaˇ meh le. Hpu taˇ keu k'oˆ la g'awˬ jawˇ g'awˬ jawˇ hpfuhˇ le awˬ hk'aw tawꞈ awˬ baꞈ lehˉ heh ve, naˍ naˆ heh ve tiˉ yuˬ keu ve, awˬ k'uˉ lawˬ ve k'o maˇ keu. Awˬ k'uˉ lawˬ ve k'o hk'awꞈ kuˬ, awˬ k'uˉ lawˬ ve k'o hk'e leh ngaˬ yehˇ tuˬ ve G'uiˬsha awˬ baꞈ yehˇ chi hk'e k'o hpfuhˇ toˇ kaꞈ hehˇ a le. Hpu guˉ piˍ paˇ e hk'e zuhꞈ e hk'e k'o, hpu guˉ piˍ keu kuiˬ hk'aˆ keu. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, iˉ shiˍ cehˬ teˇ g'aˇ, iˉ shiˍ cehˬ teˇ g'aˇ ngaˬ hui nyi nyi sheˍ. Oˇ ngaˬ chehˇ kuiˬ yehˬ paˇ awˬ maˇ moˍ cehˬ cawˬ ve maˇ heˆ kaꞈ nawˬ yehˬ g'uˇ suhˍ iˉ shiˍ cehˬ ca tiˇ a tuˬ yoˬ. Nawˬ tiˇ ve maˇ moˍ cehˬ maˇ k'oˆ, nawˬ tiˇ ve maꞈ laˇ yehˇ cehˬ maˇ k'oˆ, nawˬ tiˇ ve nuˇ hpfuhˇ k'oˍ cehˬ maˇ k'oˆ, iˉ shiˍ cehˬ, nawˬ tiˇ ve iˉ shiˍ cehˬ oˇ ve awˬ shiˍ nawꞈ la laˇ ve teˇ htaˇ, nawˬ a ca shaˉ e hpehꞈ leh a. Oˇ, maˇ moˍ shiˍ cehˬ g'awˬ nawꞈ la leh, hawˉ hui shehˆ mehˍ la nawˬ ca shaˉ e te leh maˇ moˍ k'aˉ te htaꞈ hoˆ kuiˬ la jawꞈ baˬ laˇ ve a shu teˇ g'aˇ cawˬ jaw le. Maˇ moˍ shiˍ, maˇ moˍ cehˬ oˇ teˇ cehˬ maˇ moˍ shiˍ nawꞈ ve chi yawˇ awˬ cehˬ awˬ pon ceh nawˬ hui taˇ ca lehꞈ la chi awˬ ngaˬ lehꞈ a k'oˆ leh, maˇ moˍ cehˬ teˇ cehˬ kaꞈ chi hk'e maˇ k'oˆ. Maˇ moˍ cehˬ oˇ ve chi, mvuhˇ cha chiˆ kaꞈ g'awˬ yeunˇ hkanˍ, mvuhˇ yeˬ laˬ kaꞈ g'awˬ yeunˇ hkanˍ, mvuhˇ kaˆ kaꞈ g'awˬ yeunˇ hkanˍ leh, awˬ leh meuˇ awˬ shiˍ kaꞈ k'o maˇ nawꞈ maˇ hpehˇ g'awˬ nawꞈ la laˇ ve oˇ chi, nawˬ shaˉ lehꞈ tuˬ awˬ pon k'o yawˇ awˬ to lehꞈ tuˬ ve mehˆ, maˇ moˍ cehˬ lehꞈ tuˬ ve maˇ heˆ. Chi pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la ve, co hpawˇ ha hpawˇ awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la ve k'oˆ ve chi, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon teꞈ chehˇ ve mehˆ, shu awˬ pon teꞈ chehˇ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi nyi, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve chi, yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ tuˬ, pehˬ awˬ sha tuˬ, hpehꞈ sha tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve mehˆ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ yaˇ awˬ pon yawˇ ve a shaꞈ sho laˇ ve k'o, yawˇ ve a shaꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma piˇ laˇ ve, yawˇ ve a shaꞈ ngaˬ huiˉ ma awˬ ta hkanˍ suh laˇ ve. Chi pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi nyi kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon a shaꞈ teꞈ laˇ ve htaꞈ mawˬ ve. Chi pa taw leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ shu mawˬ shu shiˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ huiˉ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve ngaˬ huiˉ ma te tawˆ la ve, shu htaꞈ ngaˬ huiˉ ma piˇ puiˉ ga piˇ puiˉ ve, shu htaꞈ ngaˬ huiˉ ma ga piˇ g'a ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ tawˆ la laˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ shu mawˬ shu shiˍ la tuˬ yoˬ ce. Awˬ lawn k'o, chi ve lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ kuiˬ cawˬ cawˇ ve taˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha, ngaˬ hui ve G'uiˬsha kaꞈ piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha hk'e le piˇ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ ce. Oˇ hk'e te law k'o, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ shu mehˆ shiˍ hk'a biˇ mawˬ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ ce. A shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh tiˉ yuˬ hpoˆ shaw hpoˆ teh chehˇ ve mehˆ. A shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh tiˉ gu teh chehˇ ve, shaˍ hteˇ paˍ teˇ g'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Shaˍ hteˇ paˍ oˇ ve muiˬ leh vaˇ leh awˬ shiˍ awˬ nu g'a maˇ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve caˬ ciˇ yehˬ caˬ shiˍ keu kuiˬ oˇ ve maˇ uiˍ ve pa taw, k'awꞈ hpaˆ baˬ leh caˬ ciˇ yehˬ lonˉ k'awꞈ te k'oˆ ve, Ngaˬ ve nyi ma-oˬ, g'aˇ hk'a dehꞈ jehˇ loˬ. Caˬ shiˍ caˬ hk'a chi ma ma cawˬ ve pa taw teˇ pawˆ lehˬ, leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chi ma ma cawˬ ve pa taw g'aˇ hk'a dehꞈ jehˇ loˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ awˬ pon ceh tiˉ te leh caˬ ciˇ yehˬ lonˉ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ gu te. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Oˇ ve teˇ haˉ ngaˬ nawˬ ve co ha yuˬ hk'awꞈ tuˬ yoˬ. Nawˬ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo suh laˇ k'o, nawˬ gu teh shaw hpoˆ a ve caˬ shiˍ caˬ hk'a chi ma ma ve aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le nawˬ awˬ pon tehꞈ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ pa haˉ chi hk'e te maˍ laˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui mawˇ jeˬ shaw hpoˆ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve mawˇ jeˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shaw hpoˆ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi pa taw mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shaw hpoˆ g'a ve hk'aˬ hk'e k'oˆ hk'aˬ hk'e ve ngaˬ hui g'a mawˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ nawˬ ga piˇ ve le. Nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon tawˆ la tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ nawˬ te ve awˬ ceuˬ oˇ ve iˉ kaˆ gawˬ teˇ hkehˇ piˇ a te, a taw piˇ a kaꞈ nawˬ ve awˬ bon maˇ mehˉ k'ai tehꞈ k'oˆ leh, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma lehˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, shu hk'a tawˍ lehˆ na g'a leh mawˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui ve taˇ heꞈ chi piˇ shehˍ hpaˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teh a laˇ maˇ k'oˆ le, teˇ ceuˬ ceuˬ g'a tuˬ ve hk'aw htehꞈ ve ca te laˇ maˇ k'oˆ, oˇ shu g'uˇ suhˍ huˉ a kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ cehˬ loꞈ e leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ beuˆ keh leh shu chi ma ma huˉ a kaꞈ mehˆ faˆ maˇ nyi nyi te leh maˇ heˆ pa te a yehˉ awˬ kaꞈ leh ca juˇ loꞈ e chehˇ ve chi Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ laˇ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh yaꞈ piˇ shu g'a htehˇ k'o shu htehˇ leh mawˇ shu hk'awꞈ nawˉ hk'a dehꞈ awˬ liˇ hk'aˇ hk'aˇ suh hk'a dehꞈ htehˇ leh hk'a dehꞈ te ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ laˇ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve a shu g'a mawˬ g'a shiˍ tuˬ awˬ pon chi shu aꞈ piˇ ve, shu aꞈ ga piˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ te tawˆ la ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui a shu Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi mawꞈ k'aw hk'a biˇ k'oˆ tawˆ la tuˬ yoˬ ce. Awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ, ka naˉ teˇ chi maˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ Pawˇluꞈ bon lawˬ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ shu mawˬ leh shu shiˍ leh shu k'oˆ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ma ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve taˇ heꞈ chi G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ gaˇ ve, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ shiˍ maˇ la gaˇ ve, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ shiˍ gaˇ ve nyi ma taˇ heꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve ce. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, shiˍ gaˇ ve k'oˆ laˇ ve chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui htaꞈ maˍ daꞈ tawˇ yaw kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a yaw laˬ jaw ve pa taw leh maˇ dawˇ nyi leh yaw baˬ chehˇ ve, ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˍ caˇ chehˇ ve pa taw leh, awˍ caˇ ve k'oˆ laˇ k'o, caˬ shiˍ caˬ hk'a chi hk'e te tawˆ la g'a htaˇ kaꞈ k'o, ti mi te paˍ hk'aˬ hk'e ceh ceh hkeuꞈ ve, miˬ hkuiˇ hk'aˬ hk'e ma ma g'a yehˇ ve, hpu shi hk'aˬ hk'e ma ma g'a peuˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui maˇ ca dawˇ nyi k'o, caˇ maˇ peuˬ k'o htawˆ baˬ ve oˬ, hk'aˬ hk'e k'ai hk'e ceh le. Piˇ g'aw duˬ mvuhˇ chi g'aˆ baˬ ve, hk'e ceh chi hk'e k'oˆ leh awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˆ hk'aˆ, awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ cawˬ hk'e le te baˬ ve ngaˬ hui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ aꞈ. Yaꞈ hk'aˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ oˇ ve nawˬ caˇ tuˬ oˇ ve teˇ hkehˇ te tawˆ la htaˇ gaˬ ve chi, hk'aˬ hk'e ma ma hkeuꞈ ve le. Ti mi te shehˍ hpaˇ heh te shehˍ hpaˇ k'o mvuhˇ cha k'aw ve suh la yoˬ. Mvuhˇ cha k'aw ve suh la yoˬ, k'awꞈ hawˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma maˇ g'a. Hk'e kaꞈ maˇ te k'o maˇ g'a caˇ ve a pa taw cawˇ caˇ leh te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui maˇ k'awꞈ vuiˬ caˇ paˍ chi, caˇ paˍ chi hk'aˬ hk'e le awˬ hpfuhˇ a nyi maˇ mawˬ leh awˬ hk'e leh, hehˆ paˍ hkawˇ k'o laˇ feuˉ ve k'oˆ le, fuˇ feu ve, awˬ bon maˇ cawˬ cawˬ te baˬ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ hui ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve. G'uiˬsha htaꞈ shiˍ gaˇ k'oˆ laˇ k'o hk'e le, G'uiˬsha shiˍ gaˇ k'oˆ yehˬ k'oˆ leh, a yeˆ pawehˇ k'aꞈ yuˬ k'aꞈ yuˬ k'aꞈ beuꞈ k'aꞈ beuꞈ hk'e ceh teˇ nyi le le hk'e ceh ca te chehˇ ve chi G'uiˬsha shiˍ gaˇ mehˆ. G'uiˬsha shiˍ gaˇ k'oˆ laˇ k'o G'uiˬsha hk'aˬ chehˇ ve, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e cawˬ ve, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te chehˇ ve chi shiˍ gaˇ leh g'aꞈ ca ve k'o, a laˇ, nawˬ dawˇ cawˇ ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ, nawˬ dawˇ cawˇ ve yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ, nawˬ dawˇ cawˇ jaˇ, heuˆ gaˇ jaˇ g'a gaˇ jaˇ dawˇ law hk'aˬ hk'e te ve le. A laˇ, yaˇ miˇ haˉ ve ngaˬ dawˇ cawˇ jaˇ k'oˆ ma ngaˬ yehˬ k'a maˇ cawˬ leh ngaˬ g'a gaˇ jaˇ k'oˆ ma k'oˆ leh nawˬ hk'aˇ nawˬ aˉ hk'aw mui leh paˇ g'uiˬ k'aw hk'e te k'oˆ chehˇ k'o hpehꞈ-aw laˇ. G'a-oˬ laˇ. Maˇ g'a vaˬ le. Nawˬ dawˇ cawˇ laˇ leh awˬ shehˍ ma nawˬ ve mehˆ caˇ loꞈ laˇ law k'o hk'aˬ hk'e cawˬ ve le, hk'aˬ hk'e chehˇ ve le, a shu le hpehꞈ tuˬ leh naˬ oˇ te daꞈ hpehꞈ tuˬ leh g'aꞈ ca leh a g'aꞈ yuˬ ve, hk'aˬ hk'e te cawˇ g'aꞈ g'aꞈ te ve, g'aꞈ awˬ leh meuˇ nawˬ g'a htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ shiˍ htaˇ hk'a gaˬ nawˬ g'aꞈ yuˬ leh nawˬ te ve k'o, nawˬ shiˍ gaˇ ve a pa taw leh, nawˬ g'a gaˇ ve a pa taw leh, chi hk'e le k'o yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha shiˍ gaˇ, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ na g'a gaˇ, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ ngaˬ hui ma ve a shaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ ve a g'aˇ hteꞈ shiˍ cehˬ gaˇ law k'o, g'aˇ hteꞈ g'a cawˇ caˇ ve k'o, G'uiˬsha hk'aˬ hk'aˬ lo chehˇ ve le, hk'aˬ hk'e le ve le, G'uiˬsha mawˬ ve, hk'aˬ hk'e te k'o G'uiˬsha mawˬ g'a tuˬ le, hk'aˬ hk'e te k'o G'uiˬsha ve kanˇ paˆ ngaˬ hui mawˬ tuˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca leh G'uiˬsha mawˬ daꞈ laˇ teˇ htaˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi laꞈ tcuh laꞈ haˉ pa la ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ peˬ maˇ pa sheˍ law k'o, Hkriꞈ yaˇ oˇ ve teˇ g'aˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ kehˉ nehˆ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ oˇ ve teˇ g'aˇ a shaꞈ awˬ suhˉ maˇ cawˬ sheˍ ve yoˬ. A shaꞈ awˬ suhˉ cawˬ law k'o awˬ kehˉ nehˆ yoˬ k'oˆ gaˇ ve co hpawˇ hpawˇ maˇ uiˍ la. Chi a pa taw leh nawˬ ngaˬ hui ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ shiˍ gaˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ lawn g'aˇ hteꞈ na g'a gaˇ ve, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ mawˬ daꞈ gaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo meuꞈ ve shiˉ ve chi g'aˇ hteꞈ cawˬ leh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ shu mawꞈ k'aw hk'a biˇ k'oˆ tawˆ la tuˬ yoˬ ce. Chi a pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yoˬ laˇ? Nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve shu mawˬ chehˇ-aw laˇ? Nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ ve law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a chehˇ-aw laˇ? G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve hk'e le ngaˬ hui maˇ g'aꞈ te chehˇ-aw laˇ? G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ tehꞈ shiˍ kaꞈ maˇ te. Ngaˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ a ponˬ laˬ htaˇ teˇ pawˆ k'oˆ laˇ. Kaoˍliˇ missionary geh a Liꞈ hpu henˇ ve k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve te k'oˆ leh, hk'e te leh Liꞈ hpu g'awˬ henˇ leh peuˬ la hpawˇ gaˬ leh yawˇ bon lawˬ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ nawˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ nawˬ te tcuh gaˇ nawˬ yehˇ gaˇ law k'o, nawˬ awˬ heˆ teˇ ceuˬ maˍ laˇ k'o, bon hk'e te lawˬ-a leh, meuˇ hk'aw tcuh hk'aw k'ai ve teˇ htaˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ nawˬ teˇ hkui awˬ miˇ ma heuˆ a ve nawˬ ve, oˇ ve Daˍviˆ nawˬ ve aꞈ, kaˇ g'awˬ htiˍ baˬ laˇ ve, oˇ yehˬ miˉ hk'aw hk'e ci la ve le, kaˇ htiˍ baˬ laˇ ve ci la ve, po htawˇ shu kaꞈ yuˇ k'ai ve kaˇ chi ma te chaw htiˍ ve le k'oˆ leh, oˇ k'ai leh g'awˬ hpoˇ sho g'awˬ hpoˇ nyi, yaˇ nyi ehˉ hpehꞈ pa taw ceuˬ kaꞈ teˇ ceuˬ hk'ehꞈ ve lo ve kaˇ maˇ htiˍ htaˇ hk'ehꞈ ve, yeˬ la tuˬ ve hk'ehꞈ ve naˉ. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ mawˬ suhˍ kaꞈ maˇ tawˆ, mawꞈ k'aw nyi ceuˬ teˇ ceuˬ hk'ehꞈ law kaˇ htiˍ ve chi k'oˆ leh awˬ g'a caˍ gaˇ ve le shu. Awˬ pa k'ai leh chi awˬ hk'e le hk'ehꞈ ve teˇ naˆ htaˇ kaꞈ k'oˆ piˇ peuˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'ai, awˬ moˍ k'o kaꞈ maˇ te, suhˍ kaꞈ maˇ tawˆ, awˬ caˍ kaꞈ maˇ na, awˬ hk'aw kaꞈ maˇ sha k'oˆ chi hui htiˍ ci la ve. Yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, yawˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ ve G'uiˬsha dawˇ cawˇ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yawˇ htaꞈ maˍ laˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi co kaꞈ maˇ te sheˍ k'o, yaꞈ nyi co kaꞈ maˇ te k'o, G'uiˬsha ve a loˍ cawˬ ve shaˍ ve maˇ te le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ cawˬ ve yoˬ tehꞈ shaˍ law k'o te, maˇ te ve taˇ hpehꞈ piˇ. Luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh lo gaˬ la puiˉ a mehˍ le. Awˬ nu ngaˬ chi hpeuꞈ maˇ caˉ k'oˆ k'ai, luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh lo gaˬ la puiˉ a. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve Yawˇnaˆ kaꞈ nyi nyi, G'uiˬsha k'ai tcuh a ve Niˉnaˍveˍ venˇ htaꞈ yaꞈ hk'aˇ yawˇ teˇ kaˬ awˬ k'ai hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Awˬ leh meuˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw baˬ keu leh ngaˇ g'uˇ peˬ hk'aw shehˍ nyi shehˆ haˉ g'a chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ hui yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law k'o, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ tuˬ shiˍ gaˇ ve nyi ma cawˬ la ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve chaw te gaˇ ve nyi ma cawˬ ve leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te gaˇ ve ceh tiˉ mehˆ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve G'uiˬsha piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve hk'e, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te gaˇ ve nyi ma cawˬ ve leh, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ huiˉ ma ve Awˬ pa, ngaˬ huiˉ ma ve G'uiˬsha leuˉ leh shaˍ ve kehˉ g'aˇ hteꞈ shiˍ maˇ la tuˬ ve nyi ma cawˬ nyi ma pfuhˇ ve chaw chi hk'e le ve htaꞈ shu mawˬ ve teˇ htaˇ, chi ve awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ yoˬ lawˬ tehꞈ shu k'oˆ daꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh hpehꞈ chehˇ-oˬ le. Awˬ ceuˬ chi ve caˉ daꞈ leh tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ ve pa taw nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ. Nawˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve a shaꞈ vuiˬ hk'awꞈ laˇ taˍ ve, htaiˍ hk'awꞈ laˇ taˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ haꞈ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ htaꞈ na g'a leh nawˬ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve hk'e le ngaˬ hui kaꞈ shu htaꞈ ga piˇ puiˉ ve nyi ma cawˬ tuˬ leh nawˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ gaˇ ve nyi ma cawˬ la tuˬ awˬ pon nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ na g'a ve pa taw nawˬ ve a loˍ hk'aw chehˇ gaˇ te gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'aˇ nuˇ ve pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo vuiˇ k'ai chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. Nawˬ ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha g'aˇ nuˇ chehˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve kanˇ paˆ htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ htehˍ laˇ lawˇ laˇ leh sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ-oˆ. Nawˬ ve a loˍ hk'aw lo chehˇ g'a tuˬ, nawˬ ve a loˍ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ pawˆ pawˆ nawˬ ve a loˍ tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ te gaˇ ve, te maˇ g'a. Naˬ ve gawˬ ve htaꞈ pa taw, nawˬ ve a loˍ hk'aˇ suh k'ai maˇ g'a ve cawˬ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo luˬ ve sheˆ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ la tuˬ nawˬ a loˍ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ venˇbaˆ kanˇ paˆ maˇ k'oˆ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh che leh yuˬ baˬ yaˇ baˬ laˇ leh, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la htaˇ hk'a gaˬ nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ te puiˉ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve, k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw ca maˇ g'a chehˇ ve htaꞈ pa taw, nawˬ ve a loˍ tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a ve, piˇ laˇ maˇ g'a, taˇ laˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha yawˇ hui awˬ hk'aw lo dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ piˇ leh, nawˬ gu teh taˍ ve yaꞈ k'aw yawˇ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ nawˬ k'awꞈ hpeuꞈ maw piˇ leh, nawˬ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'ai g'a leh nawˬ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, nawˬ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ yuˬ laˇ leh, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ ve awˬ hk'oˆ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ awˬ bon piˇ laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ luˬ ve sheˆ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ leh, nawˬ ga laˇ ve nawˬ ve awˬ bon hk'aw g'a chehˇ ve pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.